Pamodi un krimi di kel-la bu ten ki podu peranti tribunal. Agora, dja nu entrega-l a tribunal, tribunal go ba distranka kel tribunal. Kel-la go nhos trabadju ki nhos ta faze. Ami N ka sa ta ben faz juiz di kantanu ki e merese, di kuzê ki e faze i kuzê ki e ka faze. Pamodi Kati ten se advogada i kel otu minina tanbe ten se advogada. Juiz sta na tribunal pa trabadja. Gosi li e ora di nu akonpanha pa nen oia dizenrolar di es trabadju ki nos tudu nu faze, ki ka ti konsigi pegadu, podu la na tribunal i dja sta na kadia sivil ta spera São Martinho, ta spera julgamentu. Ok, agora xa-m kumesa live. Kati, abo dja nu ka ten más nada di odja-u li, nu ta spera ki justisa ta ser feitu pa tribunal. Kabuverdianus i kabuverdianas, spara, N ka ka konpartilha ku tudu algen, ku tudu lugar inda.